Amasapen in, anti. Ngai hi. Amasapen in, tuni nikho, phat neo le phat pha, nikho pha eipeu Pa Pathen kathangvah in. Chule ichennau gamsung gal le tol lai hijeh in, gamsung, khosung gamkai eivenbitpi uva, nam sepai ho chule volunteer ho chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Ipu ipa te paocham tuh in, Thadou thupi seina a mi lom in pete chun jo ati in. Tuni hin hung kikhom pu le pa te ho a konin jong, Pakai lhacha ho a konin jong, chule khosung vengsung thusei vaihom ho a konin jong, sei ding jouse chu sei chai tauvin, hile tua hung kisei ding hi, Milong Baptist Thuchun hi ding hita jeh in, Milong Baptist Thuchun chu kichoh thei thei in kichoh uva, kichoh nom lou lou chu chuti hi mai jeng e. Pu le pa te nu kholai jin, chon le hat kiti hi jat chom chom ana um in, minu te a dingin, changpang lam nga lam gup lam som alhodoh ni kum le, chang ai kiti chonna ana um in, mipa te a konin, sahang galhang sumpi saipi, athani le sa ai ati in chonna ana bol in, ahin tulai in hitabang pu le pa te khang jou khang a kona chon le hat jouse khokhel in, themjilna lama lolhinna kiti hi minu mipa te dinga chu chon nikho ahitan ahi. Hijeh chun tuni hin pu pa teu pao in ga kisei le, Pu Hemvang le Nu Nemlhing chon nikho ahitan ahi. Hijeh chun kaga ngaito ni hile, hitabang chon nikho a houlim ding le kamcheng toh ding jong hin, lomna le lhimna chu imacha kakisa pon. Hijongle tu le chate kipapina jal in, lomna le lhimna nahi jongleng, kahung dingdoh thei jeh in Pathen thu, Pathen jong kathangvah in, chule tuna kipapiu tu le chate ho jouse chunga jong Pathen thangvah, Pathen in phatthei boh tahen. Tuni hin alhang lhon chun Pu Hemvang le Pi Nemlhing in chate lolhinna chunga maicham asem ti hi alhang lhon khat a isei diu ahi. Hivanga chate ho chu ipi mong mong a lolhing ham ti hi helou itam kit nalai diu ahi. Cha le chai tah diu vang ahi. Ichennau India, chule Manipur gamsung in themjilna kiti hi category dan thum a um ahi. Khatna chu high school ahin, anina chu college akitin, athum channa chu ahile university akitin. Hijeh a tunia kipapi ho tu te cha ha te ho lah a jong hi university, ichennau India gamsunga themjilna sangpen certificate holder chu mi li um tauvin ahi. Ama mi li chu kipapi u ahin. Chuteng le mi thum hi college chailou lai, university themjilna sangpen certificate chu sanglou lai, middle class college simlai mi thum uvin, amaho chu class 10, high school leaving certificate aboncha achai tah jeh uva, hicheng mi thum jong chu ikipapi tauvin. University certificate mi li le college simlai mi thum, aboncha mi sagi ikipapi ti hi iga het chet chet diu a kaga sei e. Hichu chu hin tin, hijeh hin seima bang uvin. Jani vel chun YouTube khat kaga ngai ahile, Manipur phaicham a tuilet chu ni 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 thum teng kem tan tin. Eiho thinglhang mite lah a Tuisanglen, kanu Tuisanglen bang tengin akem ta ding e ti khat jong kajan. Chuteng le jou seina Tuisanglen iti le kem ta ding e ti jong asei kit in. Chuteng le houin kai nom louna, kingailut louna Tuisanglen hi iti le kem ta ding e ti asei in, ngainom um lheh jengin. Hiche ho jouse a kona chu, hitabang, hiche insung mite hi, kanu Tuisanglen a kona jong Pathen in ahoidam jeh uvin Pathen kathangvah in ahi. Jou seina, houin kai thasetna Tuisanglen a kona jong Pathen in apuihoi jal uvin Pathen kathangvah in. Hiche ho jal a tuna hi certificate sagi hi kilom thei ti hi kamu thei in Pathen kathangvah in, Pathen phatthei boh tauvin. Hichun tuni tabang kin hi chanu ti sa li le nga nei jong kium inte. Chutin alolhinna nei, mi thum mi li hun, lolhinna nei hun jong um intin, hijongle hitabanga mi sagi chunga lolhinna nei a kin kibol hi tunung teng le iveng sunga jong hung kit ding katahsan pon, um jong um kha ding jong katahsan pon ahi. Hijeh chun tuni hi Kipa Chungnung nikho ahin, Pakai Jesu Christa hung pen a, vantil ho lasah chu tunung jongle, tumasang in jong kija kha pon, tunung jongle kija kit ponte ti ma banga hi. Tunia thil kibol hi, tumasang in jong ichenna Manipur thinglhang gam a koimacha bol jong kaja kha pon, jao jong kajao kha pon, tunung jongle iveng sung uva hung kibol kit ding jong katahsan pon. Ni chunga hung kibol jong um nante, thum chunga hung kibol jong um nante, sagi chunga hung kibol hi, tunung teng le iveng sung uva hung kitah lou ding jong katahsan in. Hitabang hung boldoh thei a, minu le mipa chunga jong Pathen kathangvah in ahi, kipa thu kahin sei in ahi. Hijeh chun, sima bang un, tuna hi, lhanglon khat a chu, higa, ikipapiu hi, Amela thusei le, chaorakpa a, chate, lekha thip, BA pass thip ahilou le, class 10 jona, maicham sem ti hi, lhanglon a asei diu hin, jong, hijeh chun, jongle, alhanglon a ahet sang uva chu, acheng chele a, university le, lekha, India gam sunga, lekha simna sangpen university certificate li um in, tin le, college certificate li thum um in, amaho chu hi kipapiu ti hi, kichen chen a kahet na ding uva, kaga sei hi. Achaina pen in, aneipa chungchang thum kaga sei leng. Aneipa jong chu, Pu Henlam koma, kum 15, mistri akai jou lou vanga, Pathen loupina dinga, ama hi, van gam a, head mistri akai a, ama a kona, hin le lekhabu a min kisut theina, ama a kona, tamtah hi, ama a kona, van gam head mistri a eipanpeh thei jeh un, ama jong kipa thu kahin sei in, Pathen in aban katohna, puihoi jing hen lang, ama a konin, khosung miten, gamsung miten, van gam mistri kai theina, ticket chu ama a kona kilah thei ta ding jeh uvin, ama chunga Pathen kathangvah in, Pathen in abana mapui jing tahen ti, kipa jal a chomcha kahin sei tan ti, kipa e.